Maitihi dosa, maitihi urang ta. Lalu nyambat aja tuh kaya urang, "Meuh, pakaian nang kaya itu," jar. Sambil duduk di pelatar nih, ada urang lalu. "Eh, nang kaya itu pakaian," jar. "Iya banar, nang kada mayo kain." Ujar pulang. Jar, bajunya tuh murah nih tuh, jar. Kada larang, jar. Kisah apa agaknya banar, ujar. Ha, macam-macam aja tuh. Pokoknya gatal lah muntung tuh, kada nyambat bila mata sudah melihat tuh. Ha. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين، آمين. Puji dan syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan nikmat sehat, nikmat panjang umur, taufik, hidayah dari Allah, sehingga kita bisa berkumpul, bersilaturahim, bermajlis, yaitu menuntut ilmu agama. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita yang mulia, yaitu Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan orang yang senantiasa mengerjakan sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang, sampai akhir zaman. Adapun tempat ambilannya, ambilannya kitab ini, maka daripada Al-Quran yang mulia. Adapun jar sidin, tempat pengambilan ilmunya ini bersumber daripada hadis Nabi dan bersumber daripada Al-Quran. Jaka bahasa kita tu kada batahaan lagi mun salah, karena ambilannya hadis dan Al-Quran. Ujar Nabi dalam hadis sidin, ketika beliau handak wafat, handak meninggal dunia nih, sidin berwasiat kepada sahabat. Napa ujar Nabi? "Taraktu fikum amraini, lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitabullah wa sunnatu rasulih." Aku tinggalkan, jar Nabi, pada kamu dua perkara. Dua macam, jar Nabi, aku tinggalkan lawan ikam. Tidak akan sesat kamu selama-lamanya selama kamu berpegang lawan nang dua tadi. Yang dimaksud dua macam itu yaitu kitabullah wa sunnatu rasulih. Kitabnya Allah yaitu Al-Quran dan sunnah Nabi. Nah, jadi ini ambilannya kitab ini Al-Quran dan hadis. Siapa nang mengikuti petunjuk Al-Quran atau hadis Nabi, maka urang tu kada sesat selama-lamanya. Di mana aja bediam, kampung mana aja, nagara mana aja, bila mengambil pelajaran daripada Al-Quran dan hadis, nah, maka selamat urang nang itu. Karena tujuan Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran itu selain untuk dibaca, yaitu untuk diikuti. "Wa nunazzilul Qur'ana ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin," kata Allah. Kami turunkan akan Al-Quran itu sebagai penyembuh. Mun ada nang sakit-sakit, sakit apakah misalnya, sudah lengkap dalam Al-Quran itu, diturunkan Tuhan obatnya. Sakit hati misalnya, baca Quran, insya Allah lapang. Karena janji sudah, kalau orang mengamalkan Al-Quran, hidupnya akan lapang, bahagia. Ini Rasulullah pian memadahakan ketika bejalanan sidin lawan sahabat sidin yang bernama Sayyidina Muaz bin Jabal. Lalu ketika beliau bejalanan bedua nih, ujar Nabi, "Wahai Muaz bin Jabal, ikam handakkah hidup bahagia atau beruntung?" Ini semuaan orang pian nih hidup nih handak bauntung atau bahagia. Siapa ada nang hidup nah haur handak batatangisan aja? Kadada kalo? Pasti handak bahagia. Handakkah, jar Nabi, ikam satu amalan? Apabila engkau amalakan, engkau hidup di dunia bahagia. Yang kedua, jar Nabi, apabila ikam mati, matinya mati syahid, lepas siksa kubur. Nanti kalau sudah di padang mahsyar, urang kapanasan, ikam kada, jar Nabi. Orang celaka di padang mahsyar, ikam selamat. Orang sasat, ikam, jar Nabi, mendapat bimbingan dari Allah. Handakkah, jar Nabi, amalan nang itu? Handak banar, jar Sayyidina Muaz. Fa adimu qiraatul Quran, jar Nabi. Fa adimu qiraatul Quran, maka kakali olehmu, jar Nabi, membaca Al-Quran. Kalau hadisnya pian, "Idza aradtum aisyas su'ada wa mautas syuhada wan najata yaumal harri wan najata yaumal hasyri wa dhilla yaumal harri wal huda anid dolalah fa adimu qiraatal Quran." Itu hadisnya nang tadi. Jadi siapa nang handak hidupnya bauntung, bahagia di dunia, Quran baca. Kalau handak matinya mati syahid, Quran jua dibaca. Kalau di padang mahsyar urang kapanasan, sidin kada, napa amalannya? Quran jua. Di padang mahsyar tu pian kena dikumpulkan manusia, seluruh manusia dikumpulkan. Mulai zaman Nabi Adam sampai zaman manusia hari kiamat. Semuaannya pian kada nang babajunya, lakian binian habis betelanjangan situ kena. Nah, tanahnya pulang terbuat daripada perak. Matahari di bumbunan kapala. Panas kada? Mun handak maindakan pian naik ke atas seng tuh. Nang ari panas, naik ke atas seng, kada sing bajuan, batekap situ. Panas kada? Panas. Pokoknya kada apa-apa. Tahu baca aja. Ini untungnya pian Quran. Bahari jar ada urang di Martapura tuh, salah satu tuan guru jua, salah satu murid tuan guru Kasyful Anwar. Sidin tu jar kada bacarian, tapi hidup sugih, berkah hidup sidin, sugih beberkah pulang. Kada bacarian sidin tu, betoko kada, bausaha kada, tapi sugih, aneh kalo. Nah. Lalu jar sidin tu ditakuni urang, "Apa amalan pian artinya?" "Aku," jar sidin, "amalanku bila seminggu sahatam Quran." Nah, kawalah kita. Kada kawa kalo sahatam seminggu, 7 hari, 30 juz bagi tujuh, berapa tuh sehari? Misalkan bulan puasa gin kita sahajuz sehari kalo, banyak tabulirit jua. Tertinggal. Nah, sewaktu sahajuz lah, lima waktu berarti 5 hajuz. Hah? Nah, iya, seminggu sahatam sidin Quran tu pian. Bulan puasa pian baca Quran mun malam ya nyaman aja jua sedikit-sedikit, mun siang pian raum. Kenapa? Parut lapar. Ih, asa berait ja sih artinya tulisan Quran. Itu aja jar sidin. Di padang mahsyar tu pian dikumpulkan kena manusia nih. Waktu Rasulullah menceritakan ini bakumpul lakian binian semuaan makhluk di padang mahsyar, Siti Aisyah takuriak. Uma ya Rasulullah, artinya kada supan lah lakian binian di satu tempat, satu padang, seberataan semuaannya kada bapakaian. Jar Nabi kada memikirakan supan tu lagi. Nang dipikirakan di akhirat tu aku ni selamat jua kah kada kah. Itu ja pian lagi. Kalau pang aku nemu supannya aku tukup-tukup lawan tangan. Taha ah itu lagi di akhirat pian. Lain di dunia. Di akhirat tu nang dipikirakannya lagi kena aku ni selamat kah kada kah. Luar biasa haru-hara di padang mahsyar. Menjalani ja kena kita di situ. Berataan manusia. Sudah takumpul manusia di padang mahsyar, semuaan matahari tu di bumbunan. Jadi dalam hadis Nabi tu ada nang ingkas pinggang paluh, ada nang ingkas penggulu, ada nang ingkas hidung, ada nang lamas di paluh sorang jua. Kumul, kumul. Menurut amalnya masing-masing, lamas di paluh. Kada di banyu, kada paluh sorang jua. Kawan pang batatai kada papa pian kawan ni, amunnya amalnya baik. Kada mengganggu lawan urang. Di sini selamat jar sidin kena. Oh, pada gampangan matahari pian di bumbunan. Jangan di langit nang keempat ini kan matahari. Ini kisah jar matahari ini di langit keempat. Ujar jua pang ulun. Kada percaya pian naiki ke atas. Janguk. Mbah tu turun pulang kada jar. Mbah ujar jua. Kalu ai jua. Sama-sama kada tahu ni masih ai kita. Panas kala sudah toh, nang kamarau bujur tuh, apalagi di sana kena. Tapi ada jar sidin urang itu dapat kenaungan dari Allah. Urang bapanas sidin dibari Tuhan kenaungan khusus sidin. Nyaman kada? Mun panas tuh benaung nyaman pian. Jadi amalannya jar sidin baca olehmu akan Al-Quran. Sekurang-kurangnya pian 11 kali qul huwallahu ahad saban hari. Itu paling minim dah sehari nah qul huwallahu ahad dah. Sehari 11 kali itu jar Nabi, barang siapa membaca qul huwallahu ahad 11 kali setiap hari, Allah Ta'ala meulahkan satu istana di dalam surga. Man qara'a qul huwallahu ahad ahada asyara marratan fi kulli yaumin banallahu lahu baitan fil jannah. Barang siapa yang membaca qul huwallahu ahad 11 kali pada tiap-tiap hari, Allah meulahkan satu gedung, satu istana di dalam surga. Istana tu ganal pian. Dah hanya halus pang. Lain lampau. Lampau halusnya kaya kita penungguan di darat, dah halusnya kalah. Ni istana tu bagus. Istana akhirat lain pada istana dunia. Akhirat tu takumpul nikmat semuanya di sana. Bahkan ada yang menggambarkan istananya itu lawangnya aja jar 40. Nah, ganal lah tah. Lawangnya 40. Amun rumah tu misalnya lawangnya 40, kadada lagi tawingnya. Hibak lawan lawangnya pian. Bujur kada? Mun rumah kita misalnya nang ala kadarnya aja tah. Lawangnya 40 buting kulilingan, dada lagi tawingnya tu, lawang barataan. Ha, nang ini lawangnya aja 40 jar sidin. Baluman lagi bangunannya berarti ganal. Ham qul huwallah lah minimal. Apalagi pian waktu garing dah. Waktu garing jangan ditinggal baca qul huwallahu ahad, waktu garing itu 40 kali. Kalu-kalu garingnya kita nitu nah langsung kada bigas lagi, mati misalnya, matinya mati syahid pian, selamat dalam kubur. Lalu ai ham itu tah. Kalu ai misalnya garing misalnya nih, baca qul huwallah 2 bulan, sin garing 3 bulan, kada baik lagi kala nih. Selajur garing itu membawa umur. Tapi sampat membaca qul huwallahu ahad 40 kali, selamat dalam kubur, lepas siksa kubur, matinya mati syahid, masuk surga bighairi hisab. Nah, ini untungnya pian. Tu mati baca qul huwallahu tu 40 kala. Setengah jam ini kada sampai membaca nang itu. Nah, luar biasa kelebihan Al-Quran ni pian. Makanya sampai-sampai Nabi mamadahakan, "Afdalu ibadati ummati tilawatul Quran." Paling afdal ibadah umatku adalah membaca Al-Quran. Sumbahyang isinya napa? Quran jua kala, Fatihah galaan. Kanapa jadi saitu padilatnya, sebesar itu? Karena ujar Nabi, Al-Quran itu adalah kalamur Rahman. Kalamnya Allah Ta'ala. Jaka bahasa kita pandirnya Tuhan. Maksud Tuhan itu Quran itu. Imbah itu pulang jar Nabi kelebihannya warujhanun fil mizan, menjadi timbangan pemberat nanti waktu kita ditimbang amal kita di padang mahsyar. Jadi ada daun timbangan itu yang baik, ada yang buruk wadahnya. Bila kita katuju membaca Quran, maka Al-Quran itulah pahalanya itu menjadi pemberat gasan daun timbangan yang baik. Sehingga artinya amal kita nang kada bagus hilang takipai. Ini berkat Al-Quran. Imbah itu pulang jar Nabi, wa hisnun minas syaitan. Orang yang membaca Al-Quran itu terpelihara daripada gangguan syaitan, pian. Selamat daripada gangguan syaitan. Kada kawa syaitan handak mengganggu karena urang tu katuju membaca Al-Quran. Nah, itu untungnya tadi. Mudahan ai kawa maamalakan kala tunggal dikitan, Yasin, Tabarak, Waqiah, itu langkap dah tinggali. Yasin, apa niat kabul. Nah, karena hati Al-Quran tu Yasin. Likulli syai'in qalbun wa qalbul Qur'ani Yasin, jar Nabi. Bagi tiap-tiap sesuatu ada hati. Hatinya Al-Quran adalah Yasin. Nah, jadi bagus banar Yasin tu dibaca. Kada gampangan pin apa di kelebihan Yasin itu nah, urang lapar jar dah. Urang toh jar lapar, baca Yasin kanyang. Dasar tabukti pian ulun membuktiakan. Kaya baruahan rajin parut lapar lo baca Yasin kala. Bah tuh. Bah bujur artinya hadis Nabi tuh. Artinya bujur tuh nah hadis Nabi itu bujur artinya tuh. Ham itu jar Nabi, barang siapa waktu lapar jar Nabi membaca Yasin kanyang akhirnya. Iya membuktiakan waktu baruahan tuh rajin nah lapar tulak tuh membaca Yasin nuntung harau kanyang babawaan ja pulang buliknya. Ham. Berkat Yasin tuh, artinya hadis Nabi itu bujur. Nah. Barang siapa jar Nabi tidak mempunyai pakaian, baca Yasin niat supaya kawa nukar, misalnya kala nih kabul. Oleh handak nukar baju nang paling larang pian, baca Yasin sambil jua baca cari ka kantung abahnya. Lalu ai ada. Umba anu tuh baca Yasin barang sampai tatapas lah. Napa nih jar, nih ada anu, ada kertas jar mulai di dapur nih. Kertas napa garang? Nya kertas baik, adalah tulisannya ada sedikit jar buang ya, misalnya duit. Ya padah duit dah harapan bari kala. Ya, kertas. Dalam hadis pian ada di zaman Nabi itu. Ada di salah satu sahabat tu nang laki ni liwar apik lawan bini. Nah, mulai bari ada. Iih, liwar apik. Jadi mengadu si istri nini kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, ulun bisi laki liwar apik artinya. Nah, jadi ujar anu, ujar nang binian nang mangadu tadi, bolehlah ya Rasulullah, ulun juhut artinya kalau ada di kantungnya kah, di sakunya, di mana kah. Kada berdosa lah ulun, ujar Nabi, juhut aja jar Nabi untuk angkau dan untuk anak angkau. Ham bulih ja kala. Ujuran pian. Nah. Bahkan tapi ini tuh kasusnya kada tapi dibarii. Amun dibarii tarus tuh pian sudah. Ya bagus jua nya binian bisa jar anu maatur duit kala, bujur jua. Nang laki tukang cari jar, nang bini tukang ingkuti. Peribahasa tuh duit istri. Iya gin istri, duit suami untuk istri. Nah. Nasib tuh ngarannya. Lawan di hadis tu pian nih, seorang suami itu nah bausaha kala. Lalu hasil daripada usaha suami itu misalnya kan nih, dibariakannya kaya bini, tukarakan makanan, minuman. Satu suap aja bini artinya menyuap makan, maka si laki itu dapat pahala bersedekah. Satu suap tu nah sama pahala bersedekah. Bila pahala sedekah ini memberi orang yang lapar, menganyangi orang nang lapar, ujar Abah Guru, pahalanya lebih besar daripada bersedekah Gunung Uhud amas. Gunung Uhud tuh amas kala. Gunung Uhud tuh pian panggaganalnya gunung di nageri Madinah. Nya berait gunung tuh. Sebelahnya nang halus tuh Jabal Rumat, gunung pemenah lagi di zaman Nabi itu waktu perang Uhud. Itu paling besar gunung di Madinah. Nang kaya itu amas misalnya disedekahakan, ya tuh satu suap memberi makani orang yang lapar lebih besar pahalanya daripada itu. Apalagi bini kala. Hah? Jadi bagus binian nih banyaki makan. Bujuran. Jadi laki itu banyak ulihan pahala sedekah. Nah, bujuran pian tuh. Bujuran jua tuh karena bagaya. Nah, kayak itu tadi. Pahala sedekah, makanya dalam rumah tangga tuh pian tadi semuaan nilainya ibadah pian. Nilainya ibadah tadi. Semuaan dalam rumah tangga itu nilainya ibadah di sisi Allah Ta'ala. Napapun yang dilakukan asal jangan melanggar syariat aja, semuanya ditulis Tuhan dengan nilai ibadah. Makanya pian ada hadis Nabi, orang berumah tangga tuh dua rakaat aja artinya inya sembahyang itu lebih besar pahalanya, lebih besar pahalanya daripada sembahyang orang nang belum berumah tangga, artinya belum kawin. Rak'atani minal mutazawwijin afdalu min sab'ina rak'atan minal azab, jar Nabi. Dua rakaat aja sembahyang daripada orang nang sudah kawin nih, itu lebih besar pahalanya daripada 70 rakaat daripada orang bujang. Nya uyuh menggawinya, tanggungan banyak. Handak baudu, nah, tuh ya umanya kabab pasangakan anak tuh, masang pulang kayukut, kayukut mahanu. Itu pang tadi, ganal tadi. Apalagi mun kawa tahajud, malam sembahyang tahajud maginnya ai. Sulit tadi pian sedikit. Nah, kembali kita kepada pokok pembicaraan tadi, yaitu Al-Quran tadi lah ya ambilannya. Ha, mudahan ai kawa kala baca surah Tabarak pian saban malam, itu lepas siksa kubur. Suratut Tabarok hiya mani'atun min adzabil qabri, jar Nabi. Surah Tabarak itu mencegah daripada siksa kubur. Kuitan misalnya meninggal, bacakan surah Tabarak, hadiahakan lawan sidin. Nah, selamat sidin dalam kubur. Langkap Nabi ninggali. Suratul Waqiah, surah sugih. Nah, arti sugih itu cukup pian lah. Nya cukup nih nang penting. Sugih itu nomor dua. Handak nukar napa, mayu, cukup. Nah, itu handak nukar motor, mayu misalnya. Handak nganu, mayu, cukup. Nah, itu pang. Cukupnya tuh. Makanya surah Waqiah itu, jar Nabi, "Man qara'a suratul Waqiah fi kulli lailatin lam tusibhu faqatun abadan." Barang siapa, jar Nabi, yang membaca surah Waqiah pada tiap-tiap malam, tidak akan menimpa akan dia oleh kesusahan selama-lamanya. Nabi madahkan pian. Ulun bahari pernah dilajari guru. Waktu disuruh sini handak maamalakan, mun handak maamalakan jadi surah Waqiah. Mulai maamalakannya tuh dahulu tuh disuruh sini hari Arba, pian. Sore Arba imbah asar, Arba, Kamis, Jumat, tiga hari. Jadi mulai Arba tuh imbah asar baca surah Waqiah tiga kali bulik. Arba, Kamis tiga kali bulik, Jumat tiga kali bulik. Nah, Sabtu seterusnya tuh sekali-sekali aja lagi. Ada jua nang lebih mujarab lagi jar, amun kawa maamalakan saban malam surah Waqiah tuh tujuh kali bulik. Wih, itu kada kisah jar dahsyatnya pian, bujuran nih. Tujuh kali bulik. Idza waqa'atil waqi'atu laisa liwaqa'atiha kadzibah. Amun hanyar membaca liwar pingkalannya. Pingkalan tuh mun hanyar membaca pian. Nah, surah sugih. Ini ada ceritanya pian. Kisahnya dalam kitab Jauharul Mauhub. Urang ni bisi anak binian tiga ikung. Sidin pas tabarungan sugih. Nah, abah ni sugih. Bini sidin sudah meninggal dalam cerita itu. Bisi anak tiga ikung bebinian. Jadi jar sidin waktu sidin handak meninggal dunia tu, nah abah nang sugih ni bisi anak tiga ikung ni nih. Aku bawasiat, jar sidin, seluruh hartaku nini aku sedekahkan. Nah, jadi jar anu, jar urang nang hadir nih, pian kan bisi anak, amun pian bariakan napa anak ikam nang tiga ikung bebinian ni nah, jaka lakian kurang labih ja kawa ja beusaha, kawa ja madam ke situ kemari, mbah kan, binian kan tengalih sedikit. Kada, jar sidin, aku bariakan jua. Napa gasan anak ikam tu? Aku kada khawatir, jar sidin, lawan anakku itu. Anakku tu itu artinya aku lajari sudah surah Waqiah, bahkan inya batatiga hafal. Hafal surah Waqiah. Diamalakannya, lalu sesudah itu meninggal pian abah nih. Jadi harta tadi sesuai wasiat disedekahkan sidin semuanya. Jadi anak nini tiap hari, tiap malam baca surah Waqiah, sekalinya pian dasar bujur. Sugih berataan. Suratul Ghina, Tuhan tu sugih, sugihnya Tuhan tu kada bahabisan. Dan Tuhan tu pulang dalam hadis qudsi, bila dipintai sidin ketuju, bila kada dipintai sidin sarik. Inya belain lawan manusia. Manusia bila katuju dipintai, sarik. Sekali minta, bari ja lo, dua kali, bari ja, tiga kali, mulai dah nini jua jar hari-hari nang datang. Empat kali hudah minta, biar membari itu masam tabalik dah muha. Nah, kaya tandui dah muha. Amun Tuhan kada pian. Semakin berdoa meminta, Tuhan makin senang. Makin kada dipintai, Tuhan kada berdoa kita, Tuhan sarik. Nah, dianggap sidin sombong, itulah tuh Tuhan. Ini untungnya bisi Tuhan kaya itu, pemurah pulang urangnya. Nah, surah Waqiah pian baca saban malam, insya Allah apapun hajat dicukupi oleh Allah pian. Apalagi pian mun kawa maamalakan burdah. Burdah tuh, tapi malam Jumat mun kawa. Ulun bahari dibari guru. Jar sidin, ikam handak lah, jar sidin, tulak ziarah ka makam Nabi. Handak banar jar urang. Amalakan, jar sidin, burdah 40 malam Jumahat, jangan tahalat. Artinya saban malam. Bila malam, malam Jumat baca burdah kalo nah. Surangan kah kada papa. Kena baca pulang sampai 40 malam Jumahat, jangan tahalat. Ikam, jar sidin, kada dimatikan Allah kecuali ziarah ka makam Nabi. Ulun amalakan tarus pian, alhamdulillah mandakannya. Kawa aja jua tuh ya kaya batu barang ai dibawa urang kah. Paribasa asa sampai ka situ kada papa ai. Kada sampai kada handak tuha aja kah bahasa kita tah. Lagi sekolah mulanya langsung ai maamalakan, tapi pian godaannya banyak. Waktu maamalakan tu pian kemana-mana, bila handak labuh kemana kah, pasti ulun bawa burdah tu, kada tahu ai di rumah siapa kah bemalam. Bila sampai ulun baca surangan. Nah, itu pang nya macam-macam tu pian ujiannya kena ta. Tapi bila kawa kada tahalat sampai 40, insya Allah pian kawa tu ka sana kena ziarah ka makam Rasulullah. Tu burdah pang itu. Ya. Malam Jumat tuh khusus modelnya, makanya di Sekumpul tuh kan malam Jumat, malam Jumat burdah. Nah. Iya nang amalan di, napa tuh, ada jua kalo maulid diba tuh, tuh iya jua pian tuh, tuh nyaman lagi pang tuh. Ya Rabbi sholli ala Muhammad jar, ya Rabbi ballighna nazuru. Siapa nang kawa membaca tuh lima kali imbah sumbahyang, itu insya Allah kada dimatikan Tuhan jua, pasti kawa ziarah ka makam Nabi jua. Ada jadi kita di kitab Maulid Diba rasanya di syair pemulaannya tuh, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi ballighna nazuru. Nah, artinya minta sampaiakan lawan Nabi kawa ziarah ka makam sidin. Karena harapan nang orang ziarah ke makam Rasulullah itu ada dapat jaminan daripada Rasulullah. Man zarani ba'da wafati wajabat lahu syafaati. Barang siapa jar Nabi nang ziarah ke kuburku sesudah aku wafat, wajib jar Nabi urang tu dapat syafaatku. Mudahan kita kawa ziarah. Nang mana balum, nang mana sudah, handak tarus ai. Saban tahun kahandak. Bah, mudahan lah. Yang penting berdoa pian, penting menjurak di urang tu lawan Tuhan. Dijurak jakanya buah tu dijurak biar pisit, karena jurak tu pian akhirnya pupul tangkainya, gugur. Dalail. Nah, dalail nang tahu ulun tu nang kaya itu burdah. Kalau dalail tu bagus. Itu amalan para wali kutub. Itu dalail. Karena seluruh selawat-selawat tuh terhimpun dalam dalail. Dalail tuh doanya tuh ada kala. Napa tuh? Allahumma syrah bis sholati alaihi sudurana wa yassir biha umurana wa farrij biha humumana. Terus ada di tangahnya tuh, ziyarata haramika wa haramihi an qabla an tumitana. Ya artinya kan ya, ya Allah, artinya ulun nih tolong ziarahakan, artinya ke kubur Nabi sebeluman ulun mati. Sama aja jua kemungkinan itu, sama tuh doanya itu. Nah, itu tuh. Bagus dalail, makanya langkap pian dah Abah Guru ninggali dalail, Quran, burdah, hizib mahizib, ada kala tuh dalam imdad dah. Nah, jadi mun kawa pian nukar imdad dah. 160 ribu nang ganal bahadiah utas. Nang ada nang halus 100 ribu, ada nang 80 jua, kertasnya temurah. Ada jua nang kadada baharga, minta kai kawat. Nda tukarakan kalau. Tukarakan pang aku dah. Imdad dah di rumah, inya langkap dah imdad tuh pian. Maka imdad tuh batulisan madadus syekhi fi wirdihi. Madad bantuan guru di dalam wiridnya. Bila kita maamalakan wirid di dalam imdad itu, maka rohani kita terhubung lawan abah guru. Nah, itu pang untungnya terhubung tuh, ini bisa bemimpi sidin, kena pian ndak. Mbah akhirnya kena kan. Nah, nyata kan harapan kita kena mudahan takumpul lawan sidin, Bang. Adapun namanya maka yaitu ilmu tasawuf, jar sidin. Dan ketahui olehmu bahwasanya maksud daripada ilmu tasawuf itu membersihkan segala anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang keji. Ini jadi urang mengaji ilmu akhlak nih pian nih, ilmu tasawuf nih, supaya anggota kita ini berasih daripada dosa. Mata, mata nih berdosa pian. Meitihi nang kada kakaruan, apalagi di HP maginnya. Meitihi nang membuka aurat, nah ginnya mata. Berdosa kalo tah. Meitihi nang diharamkan Tuhan. Nah, la'anallahu nadhira wal mandhura, jar Nabi. Mengutuk Allah Ta'ala orang yang menampaiakan nang haram, nah lawan nang meitihi sama dosanya. Yang handak melihat kah jar. Napa teh? Nah, itu tidak adanya nah, berita hanyarnya. Nah, ini linknya nah jar. Linknya jar. Misalnya, nah menampaiakan lawan nang meitihi sama dilaknat, artinya dijauhkan Tuhan daripada rahmatnya Tuhan. Jadi untung aja nang tuha-tuha kada usah ba-HP nang kaka itu gin. Kalau pina ba-Facebookan haru hamuk nang tuha kena, kada ingat lagi lawan cucu. Perbuatan yang keji, supaya ada ia menyampaikan kepada membersihkan hati dari anggota yang bersih daripada perbuatan yang haram, akhirnya hati menjadi barasih. Mun hati barasih itu pian nyaman, tenang, baibadat cangkal, kada barat. Nya kita ini nang jadi baibadat tuh asa kulir tuh gara-gara hati pian. Hati batagar, bakarak jar urang bahari tuh. Jadi perlu pembersihnya. Makanya hati ini bisa bakarak, batagar kaya besi. Innal qalba tasda'u kama tasda'ul hadid, kata Rasulullah. Sesungguhnya hati itu bisa batagar sebagaimana batagarnya oleh besi. Hah? Besi tu pian munnya kada diberasihi, wasi tuha tu batagar, kaya itu jua hati kita. Kaya apa pembersihnya? Wajila'uha dzikrullah. Pembersih hati memperbanyak ingat lawan Allah, zikir kepada Allah, maca zikir, tasbih, tahmid, tahlil, macam-macam ai bacaan nang bacaan itu, itu pembersih hati. Kalau hati sudah bersih, nyaman baibadat, koler kada lagi. Nah, nya koler nih, karena kita ini sudah batanam penyakit kol dah. Koler. Al koleru. Nah, nang dimakan kol pulang. Nah, apa ada. Harus ngantuk aja imbah tuntung makan. Membersihkan hati daripada segala sifat kecelaan. Sifat kecelaan tu sifat nang dibenci oleh Allah Ta'ala. Sombong, ujub, bangga diri, dendam. Nah, apalagi ta, macam-macam ai nang kada bagus tu, dengki, merasa bagus pada orang lain. Nah, iya aja tapi seberataan disebutkan sidin sini kena. Ria, ham, ria tu baibadat handak minta puji lawan urang. Nah, tu ria ngarannya. Aku nah baibadat nah, oh, batampai-tampai. Misalnya handak niatan inya di hati ni, handak minta puji lawan orang lain. Nah, ini rugi ngarannya. Kalau ria tu syirkul asgar jar Nabi. Syirik nang paling kecil adalah ria. Nah, yaitu handak minta balas lawan orang lain. Makanya ada ujar abah guru kalo jar sidin nih, kita berbuat baik lawan orang lain, orang lain sidin kada katuju, tidak papa jar sidin. Nang kita cari redho Allah, bukan redho manusia. Itu kalo hidin dah. Ha? Kita nih sudah jua berbuat baik lawan urang, urang masih kada senang lawan kita, biar aja jar sidin inya. Nang kita cari ini redhonya Allah, bukan kesenangan, keredhoan manusia. Jadi kada apa-apa kita terus menerus jar sidin berbuat baik. Sedikit lagi. Dan dikehendaki dengan segala anggota yang zahir itu tujuh. Dimaksud dengan anggota zahir tujuh macam nang wajib kita pelihara daripada dosa pian. Satu, mata. Nah, ya mata tadi. Mata sebuting dah. Mata ni pang nang paling sikap meitihi dosa, meitihi urang ta. Lalu nyambat aja tu kaya urang, "Meuh, pakaian nang kaya itu," jar. Sambil duduk di pelatar nih, ada urang lalu. "Eh, nang kaya itu pakaian," jar. Ya banar nang kada mayo kain. Ujar pulang. Jar, bajunya tu murah nih tu jar. Kada larang jar. Kisah apa agaknya banar. Ujar. Ha, macam-macam aja tu. Pokoknya gatal lah muntung tu kada nyambat bila mata sudah melihat tu. Ha, itu pang. Tahulah nyawa jar. Tasnya nitu nyo jar potongan aja larang tu tas KW. Ha. Tas KW artinya nitu jar. Ih. Itu pang tadi bila gara-gara mata pian ta itu tuh. Makanya cucuk aja jar anu jar Imam Sufyan Sauri itu di akhir zaman baik banyaki marumah. Jangan katuju jar sidin bajalanan. Handak selamat jar sidin. Kina ka rumah kawan kah bailang, oh, langkarnya lamari ikam nilai jar. Ha. Barapa teh nukar, japai, japai ka lamari, pusut, pusut. Larang nih kawan ai jar, berapa harganya jar. Tapi jangan dikisahkan ke lain jar. Aku bepadah bakisahan lain cash nukar jar. Aku karidit aja jua. Jar. Lalu kena beli anu ni maucir pulang ka lain pandir tahu lah nyawa rumah tu kisah. Nang itu gara-gara napa? Gara-gara mata pian. Ha, ini bahaya mata ni pertama tadi. Kedua muntung tu turunnya. Ha. Nah, imbah tu jar sidin sasudah mata, kedua telinga. Nah, iya ja jua nih, noh manalinga. Adakah info nang hanyar pulang nih buhannya jar? Kasus nang pina viral, adakah buhannya pulang jar? Nah, manalinga aja tuh. Ini serbujur pian nih, ha, kaya ini pang pas aja kali sidin maruntut pertama mata jar sidin dijaga. Yang kedua telinga. Nah, bila katuju kita mendangarakan panderan-panderan nang kada baik, maka kina di akhirat telinga kita dituangi Allah Ta'ala lawan timah tembaga yang mendidih. Nah, pan pian talinganya ruaki banyu ja gin gagalendung kada nyaman kelar jan. Ruaki timah nang tahatan manggurak nah luruk ka talinga ni nyaman lah. Bah. Sakit banar tu pang. Kaitu bila ka talinga katuju didangarakan nang kada baik, kada baik. Makanya jar Imam Sufyan Sauri, wahini jar sidin lagi zaman sidin bahari nih. Ulama besar, hadza zamanus sukut waluzumul buyut warridha bil qut ila an tamut. Ini jar sidin zamannya, masanya rancaki marumah haja. Nah. Nah, ini wayah nang perlu-perlu ja ya ka bahasa kita toh, artinya. Nang kedua pulang, hadza zamanus sukut, ini zamannya banyaki badiam jar sidin dahulu. Artinya jangan banyak pander. Man somata naja jar Nabi, siapa nang katuju badiam salamat. Sebuting gelah tah. Nang kadua waluzumul buyut, rancaki marumah. Oh, di rumah artinya nah. Imbah tu pulang warridha bil qut, ridho pemakan rejeki apa nang diberi Tuhan. Diberi Tuhan saini syukuri isin, banyak kah sedikit penting syukuri. Bila rejeki tu pian disyukuri betambah. Itu Tuhan madahkan dah. Bila kada disyukuri, nah bisa hilang. Nah, bari urang ini alhamdulillah sudah timbang-timbang kan dibari urang. Nah, pulang misalnya ada yang membari misalnya, syukuri di sidin. Imbah itu isin warridha bil qut ila an tamut, sampai ke mati. Kaya apa jalannya supaya semuaan nang keempat ini tegawi, sebuting aja laksanakan, merumah. Bila katuju merumah pasti bepander gin kata ibu, apalagi sorangan di rumah. Beda harapan bepander, pian bepander mah ai artinya jadi cucu, kenapa nini tu di dapur garunum garunum sorangan. Nah, itu aja jalannya isin. Artinya silahkan kita bakawan selama itu mengandung manfaat atau baaruhan atau itu kan lain kisah itu nya nang napa jar urang tuh nang ngobrol wara kah. Nah, modelnya kada ada jadi hasilnya. Munnya kawa kaya itu tuh. Mudah nih kawa kalau kita gitu tadi. Penting tahu dah. Nah, yang ketiga jar sidin lidah. Nah, ya jadi muntung tadi, talinga, lidah pulang. Pandir nih. Sagatal muntung bila kada bepandir, jaka bahasa kita tak kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, macam-macam tak. Yang keempat perut, parut jangan diisii jar sidin lawan makanan minuman yang diharamkan. Makanya banyak di akhir zaman kecelakaan seorang suami gara-gara istri. Kenapa? Ikam abahnya ai lah, bila tulak bausaha, bila kada membawa duit, jangan harap malam ini ikam guring di tilam. Ujar nang bini. Misal, uma jana laki nih. Iya nang laki tulak bausaha tu pian tu, nang kada tahu halal haram lagi. Kada tahu halal haram lagi, halal kah haram kah, kukut tarus gara-gara bini. Ha. Makanya bini nang bagus tu pian memasani lawan nang laki, nah lah abahnya lah ikam lah, atau nah lah mun belum beranakan ikam yang ai nah. Bujur kalau itu kalau belum beranakan tu siapa nang dianukan gitu ai kalau berataan. Sudah beranakan saikung taubah pian dah. Bila anak ta lakian abahnya Anang jar. Ha. Bila ini nya abahnya Aluh. Ya iya kada taubah tadi. Padahal jakanya kawa tu pian mulai lagi kawin tu nah, jakanya ayang tu sampai jadi kai ayang jang ya. Iya supaya romantisnya tu kan ada. Ni ubah. Dipasani kaitu nah, ikam lah tulak bagawi, aku mendoakan di rumah nenek, ikam bausaha cari nang halal-halal ja. Walaupun sedikit hasilnya ikam membawa ke rumah, tapi nang halal, ulun redho jar nang bini. Wah, ini laki ni pian ni bapilih bausaha. Itu nang bujur ja tidak tah. Kesuksesan seorang suami itu berkat doa bini pian. Bujuran. Makanya lakian yang tapi baharat banar jua. Itu pang berkat doa bini tu pian laki bausaha tu talancar-lancar ja, jaka ibarat nah, tu doa bini. Karena kan laki ini berusaha untuk memberikan nafkah, memperjuangkan nafkah bini lawan anak. Nang pasan itu bah doakan pian sampai sembahyang lancar. Lancar tu artinya bahasil ja, jaka bahasa kita tah. Jangan tahu handak banyaknya aja. Di sini kada sampainya jangan bulik artinya uma. Kusut muha nang laki, muha sudah kusut terdahulu. Parut jar sidin jangan diisii, jangan dibuati lawan nang haram. Kelima jar sidin faraj, kemaluan. Ini pelihara jua nih jar sidin. Ini dosa jua pian nih, bahkan mun kada dipelihara. Kemaluan, jangan handak dianjuakan lawan nang lain. Mbah. Keenam, dua tangan. Nah, dua tangan di sini wajib jua, jangan sampai tangan kita ini zolim lawan orang, jangan mengambil hak orang, jangan menampar orang, jangan menampeleng orang, jangan macam-macam. Nang kada baik, kada baik tuh. Ketujuh, dua kaki jar sidin. Jangan dijalanakan batis kita ini ke tempat yang dilarang oleh Allah, ke tempat maksiat misalnya kan. Jangan jar sidin. Jalanakan batis kita ini untuk kebaikan. Datangi ke majelis ilmu, itu tempat kebaikan pian. Ada gampangan majelis ilmu tu pian mulai rumah tu ja nah. Balangkah sampai kamari kalah. Selangkah pian balangkah nitu nah, itu dosa diampuni, derajat ditinggiakan. Imbah tu pulang nah, pahala beibadah, anu ibadah satu langkah itu ditulis Tuhan seperti ibadah 1 tahun. 100 langkah pian mulai ke rumah, mulai di rumah sampai kamari, sama lawan beibadah 100 tahun. Amun besapida pang jar, gulingan ban tu nah hitung Tuhan. Bahkan gulingan ban tu nah seputaran tu selangkah. Jadi pian mun handak banyak anu putarannya, nguliling lo. Atau kangkat, atau angkat nah sepida tu batis kaki dua, pulas gasnya, inya cinik nah. Nya mau pang kaya itu jua. Ha, tu balasan Tuhan dah. Dosa habis diampuni pulang. Itu Nabi madahkan dah. Manintaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayyakhtuwa. Barang siapa jar Nabi berpindah tempat dari rumah menuntut ilmu ke majelis ilmu, sebeluman dia melangkah dosanya habis diampuni Allah Ta'ala. Ha, nang kaya gunung mulai di rumah bawa dosa nih, sampai ke majelis habis. Ha, kena isuk beulah pulang. Beulah pulang nya kita nih maka itu bang. Mbah maklum lah. Mbah beulah pulang kena. Istighfar sudah dibaca, ha, habis dosa kala, beulah pulang isuk buhannya ai jar. Yo sini ja buhan kita beulah pulang. Tapi walaupun artinya kita banyak bisi dosa, saban hari saban waktu menggawi dosa, jangan muyak-muyaknya jar Nabi minta ampun lawan Tuhan. Tuhan tu kada muyak maampuni, nang muyak tu si hamba ni minta ampun. Amun si hamba ini selama masih mau minta ampun, sekalipun dosanya hibak dunia ini, Tuhan bersedia mengampuni. Jangan putus asa. Nang panting istighfar, apalagi pin imbah asar ni nah, baca istighfar saban hari, astaghfirullahalazim 70 kali saban hari imbah asar. Siapa nang kawa membaca istighfar astaghfirullahalazim 70 kali, maka dosa kita selama 70 tahun diampuni Tuhan. Jadi sahabat betakun lawan Nabi, amun dosa ulun pang jar kada sampai 70 tahun, bujur jua kalo nih. Kan baca istighfar 70 kali kala imbah asar, dosa kita habis diampuni 70 tahun. Amun dosa ulun pang kada sampai 70 tahun jar, diampuni jar sidin, diampuni dosa mama abah ikam selama 70 tahun. Amun dosa mama abah ulun pang kada sampai 70 tahun jar sahabat, diampuni dosa kerabat-kerabat keluarga ikam selama 70 tahun untungnya. Jadi mulai hari ini pian baca. Nah, tahu ai jua kalo pian dahulu kalo sudah tuh. Astagfirullahaladzim. Kelebihannya tuh imbah asar 70 kali. Dikit banar itu pian paling satumat, ham, dosa 70 tahun ya Allah. Umur kada sampai 70 tahun misalnya 45 atau 50, berapa bonusnya lagi? Isuk baca pulang, ham, untungnya ini deh. Untung banar tadi diberi Tuhan, diberi amalan oleh Nabi semacam ini. Amalannya mudah, dosa nang besar diampuni, dosa-dosa diampuni Allah Ta'ala. Nah, sudah sadang dah. 3:30 asar dah. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat orang-orang saleh, berkat wali-walinya Allah Ta'ala, mudah-mudahan seluruh dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, keluarga kita diampuni Allah zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan apa nang kita hajatakan dikabulkan oleh Allah. Segala usaha-usaha kita mudahan diberikan Allah Ta'ala kelancaran, keluasan, kelapangan, keberkahan. Rezeki nang sempit mudahan dicukupkan, diluaskan oleh Allah Ta'ala untuk ibadah. Dan mudah-mudahan segala penyakit-penyakit kita, penyakit keluarga kita, kuitan kita, dangsanak kita, diberikan Allah Ta'ala kesembuhan yang sempurna. Diangkat Allah Ta'ala segala penyakitnya zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah menutup umur kita nanti dengan husnul khatimah. Masuk ke dalam kubur di padang mahsyar, mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita semua selamat dari dunia sampai akhirat, masuk surga bighairi hisab bersama nabi-nabinya dan wali-walinya. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.